Granit inqilâbı 27 yıl evelsi, 1990 senesi oktâbrniñ ekisinde Ukrainada Ukraina mustaqilligi içün narazılıq aktsiyaları başlandı. Narazılıq eki afta devam etti. Eñ körümli aktsiyalardan şimdi Mustaqillik meydanı olğan Kiyevniñ Oktâbr inqilâbı meydanında studentlerniñ açlığı edi, Ukraina Sovet Sotsialistik Cumhuriyetiniñ Yuqarı Radası tarafından qararnıñ imzalanmasından soñ narazılıqlar tındı. Vesiqa Yañı ittifaq añlaşmasınıñ imzalanılması ve imzalanmaycağına Ukraina Sovet Sotsialistik Cumhuriyetiniñ Yuqarı Radasınıñ tekrar saylavlarınıñ keçirilmesini, cumhuriyet territoriyasına ukrain askerleriniñ qaytarılmasını kefil ete edi. Tarihçılar degeni kibi, Granit inqilâbı 1991 senesi Ukrainanıñ mustaqil olmasına temellerden biri edi.